Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti muna apaset te serye tayo itaalawas anapauluan, nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasaya at mo't na nakasangpot ka, Leo Barok. Itay pa'y nga ururayon ka. Oh, apay ka din na Luisa. Adda ka din ang patid nga ibagayo? Ala, at tugaw ka pa'y. Iti kasta, makapagsarita taan na imbag. Oh, adda ita. Anda ka diti ibagayo? Barok, itataawanan dagiti dadakkel mo. Maawanan kami kadimot tan iti trabaho. Anya? Saan, nana? Apay kumamat amaawanan kayo iti trabaho. Da kayon ti kadkadwami dito'y balay, sipon ubingak. Isungawan ti pagdanagan nyo. Ay na, agyaman ak Barok. Gaputa kayat na kami lata kadwayo diti balayo. Itataawanan dagiti dadakkel ko. Siya akong ti mangimaton iti restaurant anapanawan da. Isuada kayo lakuman ti makaamo dito'y balay, nanay. Layo ka na. Talagang samat a kinarirmon ti agnegosyo Agasam, makumikom kauna iti restaurant na panawan day di papama. Masapol at talaga ama asikaso ti restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybayan. Ken may sa, awan mo ti sabali amang imaton dito no di siya klahin. Ang kita mata. Amangan mat no saan kan agal aliwaksay, gapu iti kinabisim iti trabaho. Masapul mat nga agrelax ka sa paminsan. Ano kayat mo? Mapantay ti kasangay ti may sagayem ko itong Sabado. En grande ti selebrasyon. Gaputa kasubsublina dito Pilipinas. Ken nakuna na pa'y, nganda ka no live band. Makitan to, Uncle. Amangan ngamin no adapay asikaswak inton Sabado. Saan mat siguro nga agmalmalam day tang asikaswam no bilang. Sana bale. Tay tulod kanto nga gawid di balayo. Kaya't yun sala nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Sige man langan. Sukunan na karod inton Sabado di balay mi. Iti kasta, saan kon nga itugot tilugan ko ama paniti kasangay ti gayem yo. Anya ti kunang Barok. Aw-awisan na ka ni uncle mo amapan iti kasangay ti gayem na. Wenana, iso ama sapak nga agsara iti restaurant. Tasukunan na kano ni Uncle Ronaldo dito'y balay. Ay, sige nga, Rod. Aganad kayo iti papanan nyo. Kundi ka kumaagbarta, Cleo. Narigatan. Amang ano anya ko iti mapasamak ka na kayo iti panagawid yo. Wenana, di kay danag. Saan ka talaga nga agbartek? Oh, anya nga ka na kan. Magustuhan ka di matlaang dito'y. Wen, Uncle. Talaga mat abongga ti selebrasyon ti gayem yo, Ay katuna. Tado ti kwartana ang nagsubli dito'y pagilyan tayo. Apayin ka na kan. Napauli magkamat. Asino tikit kita Ko, Uncle. Jay babae nga kang kanta. Nagmayat ti boses na. Kan, napintas. Ne. Main love kan samet na di na oras ka na kan. Di kay natagari, Uncle. Mga no adapay makangit kada kayo. Mabit lang, ha? Mapanak mangala iti kanen tayo. Tani, mabisin ako, Ay na, agyaman ak. Nalpas matlangan tigig tayo itarabi. Wen nga Rod, makaina na tayo matlangan. Maalang nga Roden, isimpa tayong dagiti gamit tayo. Iti kasta, makaawid tayo adagusan. Tani, rabi iuna yan. Oh, Amanda, pay nga uli magkalata ditan. Itay kami pay nga agsarsarita ka ni Yani. Ngam di ka matmatimtimag. Awan, kas lang aming jakla kayat ti agawid ije balay mi. Sigurado ang ma-stress ak tulaang no sumangpet ak ijay. Ay na, di ka nga pinunay agpanunot tapno saan ka ma-stress. Maalakit din, tulungan na kami lang na mangisimpa kadagiti gamit tayo. Saan atila sumsumrek di ta panunot mo. Ay,
Sa dino man ang tinagkapwa Amanda. Itay pa'y nga urayan da ka kan ni papam. Tada na patag nga ibagamikan ka. Adda na panan mi agig kadagiti kakadwak, mama. Iso an naladawak ang nagawid. Anya, saan ka di nga imbagakan ka nga isardang mo ti mapan iti kakasta nga event? Awan ti maganap mo iti pa nagkanta. Saan ka pumaknang? Nuday ta pa nagkanta ti araramidam. Taanya ti kayat yu, mama. Makikanlay saak iti kayat yu alalaki ang para kanya. Ulitak na ibaga kada kayo. Yak kayat ti makikalay sa iti tao asaan ko nga ay ayatan gapulaang iti kwarta. Saan na mabalin? Masapola pa ikalay sa ka iti anak ti kayemme kan ni papam. Iti kasta. Adadapay apumigsa ti negosyo tayo. Kasano da ito yan, Arturo? Sana kaya ti anak ta tinapanunot ta solusyon ti problema iti negosyo. Ania, sana mabalin, Regina. Naske na makumbinsir ta ni Amanda. Apay kalay sa kini Robert nga anak da amigo Wancho ken amiga Rita. Iti kasta, sana malugi ti negosyo ta. Bayan, takasaritak to. Ngam, Arturo, amangan mo't no agrebel ti anak ta iti daytang haramidam. Awan ka din na talaga ti sabali pamuspusan iti daytoy aparikot ta. Daytoy lang ti amo ka pamuspusan iti parikot ta, Regina. No sana kayat ti anak ta ti agtungpal iti pagayatan ta. Lipatak laengan nga anak ko. Leo Barog, mapan ka din iti restaurant. Wenana, apay ka di? Kaya't ko kumati sumurot kan ka. Iti kasta, makaaliwak sayak mo't. Kanayon lang aminin adito'y balay ti ayan ko. Makaliwaksay? Wenno? Addala kayat yu amakita, nana. Anya? Ay na, aday ta ka manen baro. So tilandak manen ako nak. Apay, nana. Awan mo't ti madingay bagak, Yan may sa. Awan mo't dakas na. Nusungbatan yu ti ayat nga idatdaton ni Uncle Ronaldo kada kayo. Gapotagpada kayo mata single. Ay, sika talaga. Nalamapan takit din. Ang mga noadun ti customer nga agururay ije restaurant. Nasaya at mat, tanapanunot mo tinagpasyar dito restaurant Daleo, Luisa. Wen tawan mo tinaskan ang maaramid ije balay. Iso pinilit ko ni Leo sumurutak dito. Imbaglaan ta pinalubusan na. No kasta ka, Rod, makapagsarita taan na imbag. Luisa, kaya't ko lang kumadamagan. No, adda ka dinamnamak di tapusom. Ha? Ay, agtal na ka man, Ronaldo. No, anya na di tanti maibagbagam. Apay, awan mo't dakas na, no bilang tagayan ayat ta. Gaputa single tamad nga agpadpada. Tapno ibagakken ka, awan plano ka makiasawa. Gaputa jak kaya timadaan iti sakit ti ulo. Iso ano siyak ti sika, isardeng mo ti agdaton kanyak. Gaputa awan tumot lahaeng ti maganab mo. Amanda iha, agsaga na kayong bigat. Mapantayo iti ayan ti gayem ko. Sa anak ang makaumay, papa. Ada schedule ko agig inton bigat. Iso ada kayo laangan ti mapan. Talaga ka di, ngawan bibiyang mo iti negosyo tayo, nga uray malugi. Iha, panunutem lang nga na para kan kada ito'y aramiden mi kini mamam. Para kanya? Wano para lang itibukod yu apagsayaatan, papa. Day tangamin tirigat na kada kayo. Saan yung amo panunutan tirik na? Awan ti karbangam amang ibagakan yak iti kasta. Tapno amam, pagsaya atam ti pampanunutan mi. Numakiasawa ka iti anak ti kayem mi. Agbalinto na saya ti biyag mo. Kang runaan na, adadapay adumuras ti negosyo tayo. Iso masapula tong palam ti kayat mi mapasamag. Tano saan?
Lipaten da kalaengan nga anak mi. Arturo, nakita ti panang tungpam iti anak ta. Unay kabuta. Apay mo takas jati naramid mo? Rumbang lang kan kuha na tayo jay. Agasam, nagturad kit di namang sungbat kaniyak. Kasano no agrebelde ti anak ta? Katanya pa iti mapanunot lang nga aramitan. Makamumatan iti biyag na. Pampanunutan talang arutan ti pagsayatan na. Kas jay pa iti aramitan na. Natangkan kit di ti ulo day jay nga anak mo. Itayang pa dito'y lugar nga imbaga ni Sander ang pagsasarakan mi. Ngam, apay nga tangawan pa ni Amanda. Saan nga ta makaumay? Imposible. Kuna namat ang makaumay ka, no? Speaking, ison ti umawawag. Song batak ti awag na. Hello, Amanda. Sa dinon ti ayan mo? Itaypay nga urayan ka dito'y lugar nga imbaga ni Sander. Umaya ko niya ni. Imawag aklaan. Tadamagak kumano, mabalin ang makiturog akpay la ijibalayo inton malpastigig tayo. Mabalin apay kit din asaan. Sige nga, Rod. Agyaman na ka. Urayan nak kita. O sige nga, Rod. Bye! Itatadakan. Mabalin ka di nga istoryaam no anya talaga ti mapaspasamak ken ka, Amanda. Ay nasyak ti madandanagan para ken ka. Hoy! Ti sungbat mo ti urunayag. Saan aday ta panagsinnaay mo? Abay. Talaga ka di nga ipilit dagiti dadakkel mo ang makiasawa ka iti anak ti gayem da abak nang? Daita nga, Rod, yani. Pangasim, friend. Tulungan na. Dakpay kaya ti makiasawa. Adupay ti arap ang ap ko iti biyang. Anya? Takasano ka nga ro da matulungan, friend? Lumabalin, ijayak pay lang ang balayo. Uray no iti apagbiit na ang. Uray day na ang ti maitulong mo kanya, friend. Leo, kumanda ni gaya man ti kasangay mo. Wen nga rod, Uncle. Iso na laeng. Tasan ko nga mo, no adan to paska na mapasamak. Ay kat, agpapaskan ka. Awisim dagiti agtrabaho iti restaurant yo. Mabalin matlata, Uncle. Ken kayat ko kumanga adan to mat live band iti kasangay ko. No kayat mo, tilangan banda nga inala ti gayam ko di nagpapaskan. Damagak ti contact number da. Iti kasta, may schedule adagos. Ay, sige man nga rod, Uncle. Ket sapay la ko man. Tati bukalista ket jay babaya nakita ta idipaskan. Talaga sa bali ti tama kan kati babaya bukalista dayjay abanda. Ay, isumat lagayam akayat mong adan tumat live band intong kasangay mo. Apay ngay, Arturo. Rabiin, ngamawan pay ni Amanda. Saan ko mo't makontak ti cellphone na? Gaputan na ka-off. Aniya, talaga subsubukan nakdayjeng anak mo. Ala, awagan manen. Sapay inton bigatan ti papantayo itayan ta Robert. Anya lang ti makunada kata tayo. Daytoyan ti bagbagakan ka. Kasano no nagtalaw ti anak ka? Katsaanan nga agsubli. Anya lang nga ti pagbanagan ti biyag na. Mabalin ka ti Regina. Di kagbalin nga OA. Awagam kid din ti anak ta. Kat pagawide mo dito'y balay. Oh, friend. Anya pa'y lang ti aramidam dito yung Rabiin, umay kan na maturugtan. Nakasaganan ti sila na pagturugam. Umuna ka lang na maturog, friend. Sa anak pa ang makaturog. Pampanunutam ka di dagiti dadakkel mo? Uno, kayat mo ti agawid, ija balayo. Saan? Diyak kayat ti agawid, ija balay mi. Amom ka di, yani. Pampanunutak pa lang ang adyak matungpal dagiti arapaak ko. Kasla madip-depress ako na. Apay nga minakasta ti adda iti panunot mo. Di ka nga minagbalin na negatibo
Talaga madepress ka no kasta. Saan laday ta? Madadaal pa iti kinapintas mo. Ala, sumragtan. Iti kasta, makainanakan, friend. Wanya Regina, nawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawaga kiti cellphone number na. Nga magre-ring laang saan naapulos sa sungbatan. Talaga abisit day tiyang anak mo. Iti ka nito asaan pa'y la sumangpet diti balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jak itulok ang malugi ti negosyo. Agsublingatan ni Amanda iti puder dagiti dadakkel na. Papagayam, di uliwayan na denggen tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Nadadael nga arapaapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Dea Yap. Kanitimot direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawis ni Rolando ni Leo akaanakan na, at umaray iti kasangay ti may sagayim na. Kat dita, nakita ni Leo ni Amanda, amay sa abukalista ti banda. Isu ana panunot na, nga dantumat banda, iti umada ni akasangay na. Kat ti grupo ni Amanda, tinapanunot na agperform. Iti sabali abangir, kasta unay ti pungtot ni Arturo, gaputa saan pa'y anagawid ni Amanda, ijay balay na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Nadadaal nga arapaapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wanya Regina, naawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawaga kiti cellphone number na. Nga magre-ring laang saan napulos sa sumungbat. Talaga abuisit day tiyang anak mo. Iti ka nito asa na sumangpet dito'y balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jak itulo ka malugi ti negosyo. Ngam kasanon no saan lata sumurot ka data. Awanin ti adupay asaw. Basta kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. O, Amanda, friend, iawat mo kanyak ti daduma nagatang tayo dya market. Siya kung timang bit-bit. Amangan numarigatan ka. Saan, friend? Kabaalak mat. Total, asidagmat ti balayo. Sigurado ka. Amok ngamin asan ka na irom iti nadagsan na trabaho. Gaputabak ng kagat nga ron. Sikamat. Saan mat agaputabak ng ti pamilya nagtauta. Kit saan ko na masurusuro dagiti trabaho. Saan pa'y mat anala daw ti amin. Tapno mairuam ko ti bagik iti day taabanag. Sa bagay matkit di Amok, friend, bilibak matkan ka. Saan ka akas ka dagiti daddo mga anak tibak na nga mata pobre? Kan nakasimsimple ka. Saan ka naisam itinginginaan nga alahas? Kan no anyapay dita? Gaputa simple lang mati kayat ko abiyag no bilang. Amo matan no anya ti arapaap ko. Saan ka di? Kayat ko ti agbalin a singer. Kan composer. Kat no mapasamak taytan. Agsura takto pa iti kanta amang tad-adal kan liwliwa iti asino man amakangag. Ay na, matungpal day tang arapaap mo gayam. Basta lakit di nagagat ka sumursurot iti banda. Mapasamak tumatla ang day tang arapaap mo iti biyan. Leo Barok, intun umay alawas gaya man ti kasangay mo. Anya nga iti planom. Addan to paskan dito'y balay, nanay. Maawis amin dagiti trabahador iti restaurant. Ken addan to live band. Live band? Ne, itamag pa yakayat mo ti mangala iti banda iti kasangay mo. Sigud mo't asaan ka anaisam iti kakasta abanag.
Nagustuak ngamin ti nag-perform a banda idi inawis nak ni Uncle Ronaldo. Iti pasken ti gayam na. Iso aday jay. Napanunot ko, ngayon kasangay ko. Ayabak day jay a banda. Ala, makamu ka nga rod, Barok. Sigurado ang naragsakto ti kasangay mo. Gaputaad da live band. Wala na. Ken ad-addan to pa anaragsak, gaputa makitak tumanen diyan na pintas a bokalista ti banda nga umay ditoy. Mag-iba ka ng ganda. Wow! Talaga ang nagmayat ti panagkantam iti dayta, gayam. Talaga mat a feel na feel mo. Adda ka mo't gayam di tayan eh. Paborito ko namin day ta kanta. Kan nagmayat namin ti lyrics na. Pudno dayta. Kan bagay mo talaga ti old song a kantaan. Kuma, agbalinak tumat akas kini Kurita. Tinagkanta iti kankanta kitay. Gaputa kayat kumati agsurat iti inspirational songs. Iso adi ka kumaagsardeng iti panagkantam gayam. Uray pa'y nusanda ka suportaran dagiti dadakkel mo. Adda kami laang dito'y para ken ka. Mamati kami kanisandar iti kabaalam. Speaking of sandal, iso ti umawawag iti cellphone ko. Mabit lang ha, tasong batak ti awag na. Hello, Yani. Oh, Sander, nakaawag ka man. Wan, mawag ka. Tay bagak lang, nga adagig tayo into no may alawas. Nagustuhan nga minti may sa dimar ay iti kasangay ti performance tayo idi. Iso aday jay, datayo ka no ti kayat nang ag-perform inton kasangay na. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Ibagak adagos da ito ka ni Amanda. Iti kasta, may sagana may dagiti kanta para itigig tayo. Okay nga, Rod. Bye! Anya ti bagbagayo itay, Uncle? Pasensya kayo na. At ngamin ar-aramid ng itay. Isu asaan ko unay ang nangag ti bagbagayo. Ti kunak, naawag akong ti banda nga ag-perform itong kasangay mo. Isungawanan ti parikot. Gapo, tanakasaganan ti amin. Kasta ka di? Agyaman ang ititulong niyo, Uncle. Awan an yaman na kaanakan. Sayang laeng. Gaputa saan ang maimatangan dagiti dadakkel mo ti panagkasangay mo. Dahito iti umuna akasangay mo nga awan da nga agpadpada. Win nga rod, Uncle. Anya nga rod ngay. Talaga akas ta ti biyag. Sigurado ang naragsakan da mamaken papa. Iti ayanda ita. Gaputasan da na marigatan. Awanan ti sakit amariknada. Manunalawas asaan na nagaw-awid ni Amanda. Nuapay mo't ngamin, asaan na akayat ti paikalay sa iti anak ti kayo, miabak nang. Mas pilyen nakit din ti agbali na singer. Wano sumali iti banda. Tinasayaat. Padasak manin nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan dan, ti awag ko. Hoy, Amanda, itay pa nga agriring ti cellphone mo. Sigurado adag iti dadakkel mo ti umawawag. Ay, bayam laang no agkaraawag dayani. Sigurado apagawiden daklaang ijabalay. Kada no pagawidan da ka di agawid kan. Anya nga iti amom, ang mga nusanda kan apilitan ang makikalay sa iti anak ti gayem na. Jakpat yan nga aramidan da dayta. Amamok da mamakan papa. Nuan niya timbagada, iso ti masurot. Sa anak amabalin ako muntra. Ay, anyan ti biyag mo gayem. Baknang kayong agpayso. Ngamsaan ka mo't anaragsak. Gapumot lang iti aramid ti mismo at dadakkel mo. Sipod ubinga. Kanayo naklatan apas pasurot iti amin na pagayatan da. Angum itataadan nakam ko. Kan kabaala kong tagdesisyon. Masapul matan nga agdesisyon na para iti bagay. Oo niya, Yani, Amanda. Nakasagana kayo ka din para itikig tayo. Wen, Sander. Ay na,
Talaga aswerte ti banda tayo kani Amanda. Agasam, Sander. Sipod nagkakadwa tayo kada Amanda. Nagsasarunod tigig tayo. Pudnot ako namyani. Kasano? Napintas mo't ngamin tigayom ta. Saan laday ta? Ha? Nagmayat pa'y titimag na. Pasablugan nakmanan, Sander. Pudno mo't ngamin ti kuna ni Sander, Amanda. Talaga nagmayat ti panaggantam. Wenen. Kat agyaman nak iti panangapresaryo iti boses ko. Regina, apaman na malpas ti trabaho kiti opisina intun bigat. Mapantay ti balay ti gayam ni Amanda. Anya? Masapul nga agsublin dito iti anak mo. Iti kasta, mapagsaritaan tayon ti may papani ti panagkalaysada kini Robert. Oh, sana mabalin at ti kayat nalatan ti masursurot. No bilang mapasublita dito iti anak ta. Pangasim ta di mo kumadangran. Kasarita ta kumana sa yaat. Anya nga iti ammo, no iti day ta nga aramidon ta. Kat umanugot iti kayat ta. Jak maikari, ajak madangran ti anak mo, nusukirin na ti kayat ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo, Leo. Agyaman na, Nana Luisa. Ay na, kasla kaano laang idi ubing ka. Ita, barukan. Kat sigurado nga iti saan nga agbayag. Mga sawa kan, baro. Di Nana Met. Kasano ko maamang asawa kat awan pa'y nobya. Mangsapol kan iti babae nga ayatem. Kat ikalay sam adagos, apaman asumbatan na ka. Iti kasta, addan tumanen maladaga nga aw-awin ko. Madanon to kadilat taday tagon daway. Di kay agapura, gaputa ubingak pa'y. 30 pa'y lang. Ngambarok, addakan iti husto nga edad. Iso mabalin mo ti mga sawa. Kaya't ko pa iti agaywan iti agbalinto nga anak yu iti asawa. Kabayatan anapigsaak pa'y. Awan ka di. Mabit lang Asit gat ti leader ti banda. Tadamagak, numano ti bayada kadakwada. Agyaman kami unay iti panangimbitaryo kada kami. Tat nagtukar iti kasangayo, sir. Anya itayan tinagan nyo? Layo tinagan ko. Oh, Sir Leo. Siyakmot ni Sander. Kat dagito yung kakadwak. Daman da kanyani. Naragsak ka pa nagkasangan nyo, Sir Leo. Naragsak ka pa nagkasangayo, sir. Agyaman na. Awan gayam. Nagmayat ti panagkantam, Miss Amanda. Nagmayat adang-danggan ti boses mo. Agyaman nak, sir. Katangay magustuak ti serbisyo yo. Ikang kayo ititip. Ay na. Pagyamanan milaunay, Sir Leo. Leo, adadadlaw ko kun ka itay. Kabayatan ti panakisaritam kadagiti miyembro ti banda. Anya day tanan Kasta unay ti panang mat-mat-mat mo iti napintas a babae. Tay nalaing ako manta. Da kayo talaga nana. Noan niya laditan ti madmadlaw yo. Ibagaman kanyak ti podno barok. Kurso nadam jay babae anapintasan niya. Oh, apa yun? Kit-kitain ak matlatan barok. Awan dakas na, no ang kurso nada kakankwana. Panagkunak kat balasang pailaang. Kat no bilang tagkita kayo manan, padasem adawatan ti cellphone number na. Iti kasta, adantun kasarsaritam. Saan la puro trabaho ti in-into na ram. Ay, sayang. Sayang talaga. Oh, tanya ti sayang. Sa anak man laan nakapagpapicture kay ni Sir Leo. Anya? Uy, masaya siya ngayon. Amom gayam. Inalamanan amakitak ti panagisam mo. Kan madlaw naragsak ka. Diyak man ang muno apay kastoy ti marikrek na kita. Talaga nga inspirado aksi ka. Ay na, kanayon ka akasta Amanda. Naragsak kan nakaisam.
Gamin, adda arum muerte kinapintas mo. Ne, anda ko siya nagsardang iti batong. Asil no nga tamot ti sa nga ilim. Mabit lang nga. Mapan ko kitaan no asino ti dimtan. Naibag nga oras yo, Ma'am Regina, Sir Arturo. Nakaumay kayo man dito'y balay mi. Ada ka di gagara yo? Imay kami dito, oya. Tapno sa kunan mi ni Amanda. Amo mi nga da dito iti anak mi. Ha? Irwar mo ti anak mi, no di mo kayat nga giskandalo kami iti mismo abalayo. Sika amamirmiraon. Mama, Papa, saan ang masapul nga agis skandalo kayo? Gaputa sumuro takmat kada kayo iti panagawid yu iya balay. Nasayad mata sumurot ka kada kami. Ala amon dagiti gargaret mo. Taagawid tayon. Husgot, Papa! Talaga natanggan ti ulo man niya. Talaga saan na kami adenggan? Saan mo ka diya maawatan timbaga? Ha? Masapol ang kalaysa ka ni Robert. Tapno saan ang malugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunak mata na jakpay kaya ti makiasawa. Gaputa adupay ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yung latta ti kayat yo makikalay sa akin ni Robert. Bagiyo lang ti amuyo a panunutan. Selfish kayo, Papa! Talagang awan silbim nga naga. No apay mat ngamin asikapay na tinagbaling nga anak me. Hanggang uray di mo kaya ti paikalay sa akin ni Robert. Awan ti maramidam. Aging nga daka iti poder mi. Da kami nagtati masurot. Kat awan karbengam amang sukir kada kami. Matuloy nga ta, ti kalay sa da Robert, kan Amanda. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, naangay ti kasangay ni Leo. Kat dita, naamam muna ni Amanda. Kastaunay nga rod tiragsak ti baro, anak amam mo iti balasan. Kalpasan ti gigda Amanda, nagawid da dagos kanyani. Kabayatan ti panagsarsarita dagiti dua. Kala at adimtang ti kotse da Regina kan Arturo. Tapno sukunan da ni Amanda. Awan nga ron na aramidan ti balasang. No di sumurot kadagiti dadakkel na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Talaga natanggan ti ulom. Talaga ka di asaan na kami adenggan kini mamam? Saan mo ka di amawatan ti maga? Masapula makikalay sa ka ni Robert. Tapno saan amalugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunak mata na jakpay kaya ti makiasawa. Gaputado pa'y ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yung latta ti kayat yo makikalay sa Bagiyo lang tamoy o panunutan. Selfish kayo, Papa. Talagang awan sirbim nga naga. No apay mo't nga minasikapay la tinagbalay nga anak me. Ngam uray di mo kayat ti paikalay sa kini Robert. Awan maramidam. Aging nga dagay ti poder me.
Da kami at ti masurot. Kat awan karbangam, amang sukir kada kami. Kumusta nga tan ni Amanda? Ay na, mananagan ako ni ti kasasaad na. Sapay jak mat makontak ti cellphone na. No apay mat nga minakasdya dagiti dadakkel na. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Sander. Istorya at tinapasamak kan ni Amanda. At datayon dito'y balay da Robert. Saya atem titigtignay mo, Amanda. Ket di ka agarami diti pa kay babainan tayo. Iha, umisam ka mat Saan mabalin anak kami suot kalatan? Masapul napintas kay iti matang ni Robert. Naimbag nga orasyo, Tita Regina, Tito Arturo. Kastamot ken ka, Robert. Ay na. Nagtaer kamit ni tiday ta pormam. At adda magustuhan na ka ti anak mi. Saan ka di Amanda, iha? Hay, Amanda. Apa na kaululimak ka? Pasensya mo ni Amanda. Adala ngamin parikot na, isuasan ang sasao. Alam, umunod tayo dito balay. Tapno makita na kayo mat, damami kan daddy. Itaman pa yan nakaumay ka dito dagus ko, Yani. Kanapay akasla, problemado ka. Ada ka di napasama ka, Madi. Sander, napandag iti dadakkel ni Amanda ijabalay. Kat? Imay na sinuko ni Amanda. Kat ita, jakmat kan makontak ti cellphone na. Anya? Ni? Apay ngay? Inala nga tadag iti dadakkel na ti cellphone na? Dayta ti jakam mo. Amangan mat no inaladan Padasam tumanin nga awagan. Tabarang sungbatan ng tiawag mo. Nagdakla talaga na iti balayo, Robert. Nagpintas ti design na. Kan talaga ang inginaan dagiti displayo. Dagita ngamin ti pag-aayat ni Mami, Tita Regina. Dagiti nagngingina display. Kat no bilang taga-asawa kaming ton kani Amanda, sigurado nga umaduntupay dagiti display dito'y salas. Sa anak ang naasam kadagiti agkakangina a display. Wala niya pa'y dita. Gaputa simple lang ang matibiyag ang kayat ko no bilang. Sige. Panawan kayo pa'y lang dito'y salas, tamapanak piit di tarwara. Agsarsarita kayo ato Ay na, naggasatag moten. Gaputa na pintas ti agbalinto nga sawag, Amanda. Di nag-arak ko, Robert. Gaputa saan tamat nga agayan ayan. Tapno ibagakan ka. Saan ka nga ayatan? Napilitan naklaan ngayon may dito'y gapo ka dagiti dadakkel ko. Amok mo tas anak ngay ayatan. Gapo tagayem laan ti pangibilbilanam kanyak, sipod pa'y. Anam, ay ayatan ka unay, Amanda. Kat aramidag ti amin, tapno maibawing laang tiriknam kanyak. Kan maysa, awanan ti maaramidam. Gaputa siyak ti kayat damama, kan papam, aparakan ka. Dito'y talangan na restaurant amangan, Yani. Naibos niya minti abasto kaya dagus ko. Diyak pa'y masangot at grocery. Agyaman ak iti panangilibrem kanyak, Sander. Sayang, gaputawan dito ni Amanda. Sapay pag-aayat na, dagiti makmakan anak kadasar. Yani, Sunday, nasayat man ta nakaumay kayo dito restaurant. Sir Leo, na kayo matgayam. Nag-order kayo kadin iti kanan nyo. Ibagayo lang no niya ti kayat yun. Ta isuti pa isaganak. Ha? No kasta. Da kayo gayam ti mangimatmaton iti daytoy a restaurant, sir? Kinapudno na. Kukwami dayto a restaurant. Siya kung ti mangimatmaton. Sipod pimusay dagiti dadakkel ko. No kayat yo, ipasyar kayo iti balay. No saan kayo abisi. Iti kasta, maamamuyo mat ni Nana Luisa. Ti imbilang kon nga inak. Nasaya at mata nagtungpal ka iti bilin mi, Amanda. Ketangay na pagsasaritaan ng timay papan iti kalaysayo kini Robert. Agsagana ka na gaputay dayton balay dati pagyanham.
Naragsak kayo met siguron, Papa. Mama, gaputa tinungpal kon ti pagayatan nyo. Ti makikalay saak iti lalaki asaan kumat nga iayatan. Iha? Padunutom langan, para iti pagsayat ang tikastoy nga inaramid mi. Apa manamalpas ti kalay sayo ka ni Robert. Sorwom tungatan ti mangibaton iti negosyo tayo. Tapos ikanto ti mangimaton. Wanlatan, Mama. Agtong palaklatan iti amin apagayatan nyo. Tamok tumat lang nga awan maaramita. Sige, panawan kayo pa. Mapana kon iti siret ko. Kayat kon ti aginana. Mga kumanan ti paboritong akanta. Nadadaalan anamin pinsan ti arapaap ko ngagbalin asingal. Gapumat lang kadagiti dadakal ko. Kuma, may saaklangan a kandila. Ngayon inot na marunrunang. Wano matayak lakuman. Tapno awanan tiliday ang mapaspasaran. Awanan ti sarsarbe ti biyang ko. Kaputan na dadaan ti harapap ko. Diyos ko. Sikala ko man ti makaamo kanya. Patib karam ko mati pakinakam ko. Diyos ko. Hello, Amanda. Kumusta kan? Apay niya itakala nga umawag. Pasensyakan no italang anak parik na akyani. Mabaling ka dingag sa anak ta? O sige, ibagam no sa dino ta umayak adagos. Sige, i-text ko kan ka ti address. Itikas na, makaumay ka. Adda ngamin na patag na ibagam. Kan ayabang maddan ni Sander. O sige. Nanay, kumpleto pa'y kadidag iti abasto tayo. Amangan mat numasapol nga grocery tayon. Adu pa'y dagiti abasto tayo, Barok. Di kagdanag, taibagak adagos no maibibusan. Nasayat nga rod nung kasta, nanay. Nasken nga minagumatang ti adagos kadagiti masapsapol dito'y balay. Iti kasta, saan tayo amatartaranta agumatang, inton kalaat nga adasa nga ili tayo. Wen Barok, kaano laang mo't idi kinuyog nakanapan iti grocery. Iso asaan pa'y anaibos ti abasto tayo. Amanda, imbag ta napanunot mo ti mawag kanya. Kasta unay ti danag mi kan ni Sander kan ka. Gaputa saan mi anakon kontak ti cellphone mo. Pasensya kayo no nagdanag kayo kanya, Yani. Zander, talaga ngamin adyak inyop open ti cellphone ko. Anya ka di talaga tinapasamakan ka. Tapay akaslada na unag ka pang panunuta, Amanda. Ibagam laang no anya ti parikot mo. Itikas ta. Matulungan da ka. Yani, Sander, pakawanan ta. Ngamnas kan ang pumanaw akon iti grupo tayo. Anya? Anya? Ngam apay. Sayang ba tinarugyan tayo, Abanda? Makiasawa akon iti kabitan na panawan. Huh? Kapilitan ang pumanawak iti banda. Gaputan askan nagtungpalak kadagiti datakal ko. Oh? Nagsakit na ito ang desisyon ko. Gaputara pa ako talaga tagbalin na singar. Nadadaalan tara pa ako. Gaputa masapol ngagtungpalak kada mamakan papa. Ay, na yun. Anyan ti kasta sa adem, Amanda. Patib ka rin ko matipakinakam mo gayam. Adda kami laang dito'y agagayam mo. Inton bigatan ti kalay sada Amanda kan Robert. Wan nga rod, ay na, nakaragragsakak. Gaputa ka maudyanan na, malpas matlangin ti problema ta iti negosyo. Apama na malpas ti kalay sada iti dua, masapula masursuro mata ni Amanda, no kasano nga imatunan na ti negosyo. Iti kasta, makainanaak maten.
Kastamat lang timbagakan kwa na. Iso na lang takasla mapilpilitan kag tungpal. Iti saan ngagbayag, mayruam tumet lang ti anak tay ti negosyo. Ket no bilang ta masursuro nanton ti amin, ang mga no nalalaing to ni ti negosyo nga miti siya. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Amanda. Robert. Congratulations kada kayo adwa. Agyaman kami, Tita Regina, Tito Arturo. Anya at tito, itatakamang kanti pamilyami, papa ko na mateng kanyan. Gapot agasawa kayon kini Amanda nga anak mi. Pudno day ta, Robert, iho. Isungawagan na kami matan iti mamakan papa. Panawan kayo pa dito eh. Asikaswak lang ang dagiti gagayong ko. Talaga mo niya yung grande ti kalaysa ni Amanda kan ti asawa na. Nagpintas ti trahe di boda asuot ti gayem ta, Sander. Huwag nga, Rod. Pada na abak nang tinakiasawaan na. Isu ang talaga nga grande ti kalaysada. Isu na lang. Tamadlaw at talaga saan ang naragsak ti gayem ta. Talaga napilitan la ang anak asawa. Gapo iti pagayatan dagiti datakkel na. Ay ni, isuday ta sa mungad. Yani, Sander, nangan kayo ka din. Kay uwan, Amanda. Kinapudno na, agpakada kami batan. Iso na lang, tamabain kami nga umasidaggan ka. Agawid kayo na adagos. Numabalin, dito kayo pa lang ang resepsyon. Kaduandak pa lang dito eh. Sige duday tati ko nam. Ngam kasanon dagiti daduma pa abisitam. Adamat da Robert ang mga sikaso kadakwada. Iso nga awan parikot iti dayta, Sander. Itatanan pasang ti kalaysata. Dituin balay mi ti pagnadam, Amanda, honey. Awan ti agbalin na parikot mo dito, eh. Gapo tama ipaay amin akasapulam. Naunag mo tanday ta pa nagsanaay mo. Saan ka kadian naragsak? Ita tagasawatan. Saan? Gapot ka saan ka ngay ayatan? Anya? Nabayagan nga agtagtagpalakan ka, Amanda. Kanayon naklatan a pagpabainan. Ngam ita tagasawatan. Saanan nga agbalin kanyak tikastangar aramidam. Kat ita taasawa kan. Masapul nga agtungpal ka iti amin a pagayata ka. Naawatam! Aday na. Naisimpang kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti suot na amapan iti opisina. Ikabil ko langan iti kabinet. Tapno isuntulangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namat nga inlak ti drawer na. Kanya tatili na unday ito ang drawer. Kita man. Kanya tagito eh. Anya tinakita ni Amanda iti drawer ni Robert. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yung itaalawas ang napauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti ipapan da Amanda kandag iti dadakkel na iti balay da Robert. Nagsasaritaan da nga ron ti maipapan, iti panagkalay sa dag iti dua. Ket kapilitan na nagtungpal ni Amanda, iti pagayatan dag iti dadakkel na. Naangay nga ron ti kalay sa da Amanda kan Robert. Ket naglaw dayani kan Sander, asaan ang naragsak ni Amanda agayam da.
Iti panangiurnos ni Amanda kadagiti kawas ni Robert iti kabineta. Nakita na ang nakalukat ti drawer. Isuan nakita na nuan niya tilinaon tinasawa drawer. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas na pauluan. Nadadaal nga arapaa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Adik, naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implant ti isuot na amapan iti opisina. Ikabil ko laangan iti cabinet. Taison to laangan ti mga iti isuot na. Nalipatan namot nga in lucky drawer na. Anya nga tatilinaon da ito at drawer. Kita nga nga. Anya dagito foil mat. Apay dagito'y a-foil. Agar aramat iti droga ni Robert. Nasken amamon da papakan mama daytoy. Amanda, honey. Naplansyam ka din ti uniform ko? Anya ti kayat asawan daytoy, Robert. Apay nga da maipalit nga agas iti drawer mo. Apay apakibibyangan dagiti gamit ko, ha? Hoy, Amanda. Diyak kayat apakibyangan dagiti gamit ko. Naawatam. Kano anyaman ti makitam. Di kalaangan agipulpulong kadagiti dadakkel mo. No di mo kayat ti madaksan. Ala, isaganam kid din ti kaus kong aramatak. Tamapan ako na iti opisina. Yani, nakasarita kun ti kabarbaro abokalista tayo iti banda. Imbagak mo tenken ko, ano? Asapaan na ti umay. Tapno makapag-practice tayo anasapsapa. Nasken ama surusuro na anaimbag dagiti kanta para iti sumaruno agig tayo. Nasayat nga rin nung kasta, Sander. Ay, malagip ko man ang tigayim ta. Kumusta nga tamat ka ni Amanda? Nasayat nga tamat ti kasasad na ita? Dayta ti ditay mo. Gaputas sipod na kiasawa. Saan tamot na makitkita? Kan nagsukat mo iti cellphone number na. Amangan kit din no impariton ti asawa na makikuyog ka data. Daytamat lang tanday ti panunot ko. Sapay kumaa, tanasaya at lata ti kasasad na. Kumusta ti panagnaud mo di ti balay da Robert, Amanda? Nasaya at mat, mama. Maipapaay amin na kasapulak dito eh. Iso na lang ang ta sa anak ko ni arumrumol. Gaputa saan mat akayat ni Robert ang makisinara kadagiti gagayam ko. Husto lang ti araramid ang ti asawam. Lipatom kit din ti arapaap nung agbali na sigar. Gaputa sana maibagay kan kadayta. Huwag gayam. Imayak gaputa kayat ka ngay surot iti opisina. Saan ka diyan ay baga ni Papam, amasapol nga adalam ti may papan iti negosyo tayo. Kaya't ni Papam nga ginana iti negosyo. Isu amasapol asikan ti sumukat kan kwa na, amang imaton. Mamarihina, saan ang mabalin ti kayo ang mapasamak? Ane, apay ba't, Robert, iho? Plano ti agyan iti Amerika. Gaputan nagdesisyon da mami kan daddy, ngagnagat iti. Iswa sumurot kami matiti asawak. Alangan mat, ngagbati ti asawak ditoy. Anya, angam kasanod ti negosyo mi. Awan mo't sabali amang ibaton, no di ni Amanda. Parikot yu daytan na. Tinulungan da kayo lang arudan iti maluglugi ang negosyo yo. Ita, parikot mi kadipay, no asino ti sumaruno amang imaton. Masapul amapan kami iti Amerika kani Amanda. Gaputa kasapulan da kami mat, dagiti dadakkel ko jay. Anya ti kayat asawan ti imbagam itaykin ni Mama, Robert. Apay nga imbagam kan kuan amapanta iti Amerika. Apay ngagdisdesisyon kalatan adi mo man la ipakpakaam mo kanya. Gaputa mo, asaan mong tlang akayat ti mapanijay? Iswa siyaklatan din nagdesisyon. Talaga adyak kayat ti mapan iti Amerika. Anya ngay kumati aramidak ijay.
Saan mabalin a panawaklat tanda mamagan papa ditoy? Dayta kadila ang ti makagapo. Amangan mat no kayat mula ang ti agsubli iti panagkanta. Isu adi mo kayat ti sumurot kanya kay Amerika. Ammo Amanda, aklo na mong tigasat mo. Kan uray nuan yapay ti mapaspasamak. Saan mo na matungpal ti arapaap mo nga agbalin asingar. Diyak man amukan ka. Maipaay kumot amin akasapulam. Dakkel matoy balay apagigyaram. Ngam apay asaan ka anaragsak iti dinnak. Ammom no anya ti makagapo. No apay asaanak anaragsak iti dannak, Robert. Iso asaanin anasken asaludsudem pa niya. Amangan numasakitan kalaang. No ibalikas kumanen ti kanayon kung ibagbagaken ka. Kumusta mo ti papan mo iti balay da Robert, Regina? Nakasaritam kadimot lang ni Amanda? Ay, Uday ito na panagsanay mo. Anya ka di tinagsaritaan nyo, iti papan mo iti ayan da Robert. naibagakon ka ni Amanda ti may papan, iti panangimaton na iti negosyo. Iso na laang tasaan ngayon manugot ni Robert iti kayat mo mapasamak. Anya, taapay ka no? Gapot ang mapanda ka no ni Amerika iti kabita na panawan. Kasta timbaga ni Robert. Anya, kasano nga ron na ito yan? Sapay kayat kukuman ti aginana iti negosyo. Kat ti anak tan ti mangimaton iti negosyo ta. Sayang lang dagiti plano ta iti anak ta. Kung naklakit din no manugot ni Robert iti nagsasaritaan tayo, sakbay ti kalaysada ken ni Amanda. Ngamsan mo't gayam. Ha! Palpak tinagbalin a desisyon ta. Leo, saan ka din nga itatikunam nga iyo umay dagiti gagayem mo? Dagiti agnagan iti Yani kan Sander. Wala na. Madamdam laeng, sumangpet dan. Inawis ko ida dito balay. Tapno maamamuyo mat ida. Isuda ka nila ang ti umay. Saan ka di nga dapay may sa akadwada? Diyan ay napintas a babae. Ni Amanda ti bagbagayo nana. Sana makaumay. Nakunanda Sander, asipod na kay asawa. Saan da ka numatan na nakitkita? Ay kastaya. Ay kunaklakit din no makaumay. Sapay kayat kumanan amang agtiboses na ngagkanta. Nagmayat ngamin ka ti panagkanta na. Naglamuyo ti timek na. Pudnot ako na yun, nana. Ket sapay la ko ma, tayo ti may sangal daw. Makasaritan to man da Sander ti gayem da. Ket kadwadan ton inton sumaruno ay umayda ditoy. Ay na, nagmayat gayam at talaga da ito'y balayo-layo. Ha? Nagdakkel ka, nagpintas sa balay. Agyaman ak Sander. Nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasangwan tayo. Urayan tayo langan dito'y salas. Leo, ada ko matamagat. Ngam saan kang agong ungot, Sige lang niya ni. Anya ka di dayta? Ada ka din kayan ayat mo? Apay ka di adam damagam day takan kwa na. Ada ka di pa nagustom kun kwa na, ha? Si Kamat Sander, tila ibagbagam. Gaputa nagdamaga, gusto akon adagos ka ni Leo. Da kayo talaga. Kinapudno na. Awan pa'y nobyak. Awan pa'y ngamin planok ang mga asawa. Sayang. Sapay agbagay kayo launay ka ni Amanda. Iso na laang tandan asawa na. No apay mo't ngamin akas jay ti kababalin dagiti dadakkel na. Mata pobre da launay. Sa dino ti papanamamak ka. Apay nakapalas ka? Mapanak lang ang iti ayan dagiti dadakkel ko. Kat amangan no maturog ak ijay. Iso adi na kun urayan nga agawid inton rabi. Sigurado ka nga iti ayan da mamakan papam ti papanam? Amangan mo't no makisinarak kamanan kadagiti gagayem mo a musikero. Wenno saan? Sa bali alalaki ti kasinarak mo.
Panagkunam kadi kat maaramid ko timang sapul iti sabali a lalaki. Di kagdanag, Robert. Tauray saan ka nga ay ayatan. Jak tupulos maaramid timang lipot kan ka. Gapot ta ipagpagapok kadagiti dadakkel ko. Kastamutan iti pamilya. Sige, mapana ko. Dito yak pala ang barang agaliwaksay. Jak kayat tagis tambay iti balay da Robert. Gapot ta awan tumulat aramidak ijay. Itaman laangan ang mapadasak ti umay dito'y bar. Kan padasak man tiagin mo. Barang malipatak dagiti anyaman aparikot ko. Oray kang umasidag dito'y ti waiter. Tapno ma-order ko ti alak akayat ko. Agyaman kami unay ta nakapasyar kayo dito'y balay. Sander, Yani. Kanayunan nyo ti umay dito, inukas ta nga awan ti gigyo. Tapno adala ta makasarsarita mi kanileo. Agyaman kami mat iti panang pasang bayo kada kami, Nana Luisa. Di kay agdanag, taumay kami tumanan dito eh. Wala na. Umay kaming tumanan dito'y kaniyani. Iti kasta. Maramanan mi manin tinaimas aluto yo. Ay na, agyaman ak unay, gaputa magustuhan nyo gayam ti lutok para kada kayo. Alangarod na na. Agpakada kami matan. Amangan ngamin numarabyan kami pa iti panagawid mi. Urayan talabiitan ni Leo. Adala kamin kasarsarita na iti cellphone na. Kamabain mat no pumanaw talatan asaan ta nagpakada kan kwa na. Sige nga rod. No day tati ko nam. Boss Yani. Hello, Robert. Hello, Mama. Adda ka di ditati anak niyo? Ani? Awan dito'y ni Amanda. Apay ka di? Anya? Katno ko na ditakan wa maturog itarabi. Sa dino nga rod tinapanan na. Ani, diyakam mo. Amangan mo't no nakisinarak kadagiti sigod agagayim na. Iti kanito ang maduktalak nga damading aramiden ti anak yo. Agsaga na langan. Gaputa amangan, no di magustuhan ti aramidakan kwa na. Anya ko ti aramidam iti anak mi. Kasano da ito yun, Arturo? Sa dino ti pagsapulan ta ka ni Amanda. Sapay rabiin. Ay, narigatan ti agmaniho. Tsaka mo, no sa dino tinapnapanan ti anak mo. Mapadalaangan iti balay dayani. Amangan mo't no adalaang ijay. Italaang nga nakaamirisak. No saan ta ko maapinilit ti anak ta anak ikalay sa akin ni Robert. Nalabit, saan kumamutakastoy ti aramid na ita. Abastalatan pumanaw. Tsak lakit di mapakawan ti pag-ik. No bilang tadatakas ang mapasamak iti anak ta. Sapay lang kuma. Tatalaan iti ayan, dagiti gagayim na. Naimbaga rabiim yan eh. Kastamat ka na kayo, Madam Rihina. Apay anak ka umay kayo dito'y balay mi? Adda ka di dito'y ni Amanda. Nako na ngamin di asawa na arimwar itay aldaw. Kataging ga ita, saan pa yan nagawawid? Pangasim ko mata ayabam ni Amanda. Kat ibagam nga aghawidan. Tauray na kami. Madanagan kami. Anya? Saan yung amasapulan ni Amanda? Kat no sipod na kiasawa, saan na nakisinsinarak kada kami? Gaputaan mo na nga agungot kayo kankwana, no makisinarak kada kami akakadwa na iti banda. Ay, di kay agdanag, madam. Awagak ti may sapay agayem mi. Tatulungan da kayo amang sapul kan ni Amanda. Hello, Robert. Hello, Mama Regina. Adda naawat ko atex manipod iti may sagayam ko. Adda kano ni Amanda iti may sabar. Anya? Kat nalaos kano ti bartak na. Anya? Ti awanan ba yung anak yo? Anya lang ti makunad dagiti makamamu kanyak. Managbisyo ti babae nga yung kalaysak. Siya kung ti mapan magsukon kun kwa na iti bar. Uray saan kayong umay.
Iyawid ko ni Amanda, iti balay. Robert, mabit lang. Pangasim tadi mo kumakabilan ti anak mi. Apaman amayawid mo. Waiter! Ikan na man pa iti anak. Kaya ko pa iti uminom. Amanda. Waiter! Ay, unay kamatan. Nakababa inti kas talangam. Tapay nga ka dito yan. Imbaga kadikan kasukunan nak dito eh. Oy, Robert. Oren nagkalisata. Awan karbangam amang iparit iti manakayat kong aramidan iti blag ko. Nabartag ka, Amanda. Isuadi mo na mo dagiti bagbagan. Ala, may ka. Agawid na. Ijay balay, ti pagsaritaan ta. Anay ko! Pingang kabil ka! Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadakkel. Ngam iti matgayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible amakuna dagiti tattao amakaam mo kada tayo. Anya ko madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao nonya tipod no marikriknak. Sanda nga mo napilitan lang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay itaalawas na paulwan, nadadaal nga arapaa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Bea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakada ni Amanda kan ni Robert, ama panday ito iti balay, dagiti dadakkel na. Nga mas daaw ni Robert, idi saan pa'y anagawid ti asawa na. Imawag nga ron da ito'y kan ni Regina. Tapno ipakaam muna, asaan pa'y anagawid ni Amanda. Iti pa nagsapsapol da Regina kan Arturo iti anak da. Nakaawat da iti awag, manipod kan ni Robert. Kat nakunana, nga da ti asawa na, iti bar. Iti panagawid da Robert kan Amanda. Kastaunay ti pungtot ti lalaki, kat kinabil na ni Amanda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ana paulwan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anay ko! Abay nga, gabil ka! Awanan ka itibain. Kinunam amapan ka itibalay dagiti dadakkel mo. Ngam itimat gayam barti na panam. Saan mo kadi ang napanunot dagiti posible ang makuna dagiti tao ang makamam mo kada tayo? Anya ko matibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao nonya tipod no marikriknak. Saan da nga mo anapilitan naklaang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya kadi pa iti sapulam. Apay kadi asaan mo amaklon nga agasawa. Uray no anya pa iti araramidam. Nalpasan ti kalaysata. Kan uray no anya pa iti araramidam. Saan kan ang makasubli iti panagkanta? Gaputa saan aday tati maibagay kan ka. Naawatam. Gapoy ti aramid dagiti dadakil ko. Nadadala namin pinsan darapap kong agbali na singar. Basa yun na abay nagbali na kakastoy. Basa yun! Sander, imawag kanyak ni Madam Regina.
Kinunanaan na sa pulang da kanon ni Amanda. Kat dayjay, iniyawi din ti asawa na ijabalay da. Anya, no kasta. Iti bar tinapanan ni Amanda. Kasta nga rod. Nasdaawak nga rod, idi imbaga ti inana nga ijay kanuti nakakitaan kan kwa na ti asawa na. Dinto ta saan mat anaasam ni Amanda nga agbar. Uray idi agkakadwa tayo pay lang iti banda. Ay, anyan tinagbambanagan ti gayam ta, yani. Mabalin mat kumalat ta maki-join, kasta nga adagig tayo. Nga oray saan akayat dagiti dadakkel kan ti asawa na. Yung mas pilyan na kit din ti agin inom. Amangan pa'y kit din masumok na ti daduma di ta bisyo. Ay, sapay kumaata saan akas ti aramidan ti gayam ta sander. Ngamin, jakmat kayat amadadal ti biyag na. Gapulaang iti saan anatungpal nga rapaap na. Saan pa'y analadaw ti amin para kani Amanda? Mabalin na pa'y nga ituloy ti arapaap nang agbalin na singer. No kayat mo, sarong karan ta ijibalay da. Apaman amalpas dagiti agsasaro no agig tayo. Alakit sige Igatangan tamatan iti paborito na amakan. Kan awisan tarumwar. Iti kasta, malipatan na ti anyaman a problema na. Arturo, nakasaganan ti makadi di kusina. Umay ka at tamangantan. Mangan kalatan, sanak pa'y mabisin. Itay pa'y amadlako, akaslawan gaganay kayam. Naunag ti pampanunutam. Anya ka di ti parikot mo. Panagkunam, mapakawanak pa'y nga ti anak ta, kadagiti amin ang nagbasulak ken kuana. Nalaos ti kinaagum ko iti kwarta. Gapo iti dayta. Pinilit ko ni Amanda ang makikalay sa akin ni Robert. Nga uray di na matay-ayaten. Tati kayat ko, may salbar ti maluglugi ang negosyo tayo. Ngami ti makitkitak akasasaad ti anak tayo ta. Kunak iti bagik, abinaybay ang talatakuman, asimurot kadagiti gagayem na iti banda. Total, awan matdakes nga isursuro dayani ken sander ken kuana. Saan lang nga si katinagbasol, Arturo? Oray siyak. Dakkel mat lang tinagkuranga kiti anak ta. No kumata sinuportarak lang nga iti kayat nga agbalida singer. Saan kumaakas jay ita akanayon amalidlitay. Nagdakkel tinagbalbaliwan ti anak ta. Saan nakas itisigod akanayon ang naragsak. Nang rona, no kadwana dagiti gagayim na iti banda. Nga mamati ak asaan analadaw ti amin. Mabalinta pa'y asulnitan dagiti nagkurkurangan ta iti anak ta. Sige laang yan, Sander. Mangan kayo, di kay agbabain, tadamo tinakasagana amakan. Agyaman kami, madam. Agyaman kami, madam. Yani, balasag ko. Pakawanenda kami kuma. Tasana na saya at ipanakisarita mikat ka. Idinapan kami, ije balayo. Ay, awanan kanyak dayjay, madam. Lipatin tayon dagiti madi ang napasamak. Ay, wun gayam. Iso nga imay kami dito'y ayan yun. Tapno makigiddan kami kuma. No bilang tasarungkaran yun ni Amanda iti balay ti asawa na. Pudno day ta, madam. Kaya pimot na makita ti gayam mi. Nabayag nga minin asaan niya nakadkatwa. Sipod na ki asawa. Sige. Taibaga ka ni Arturo asumarungkar tayo. Iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudyanan na. Makita tamatlangan ti gayam ta, Sander. Ayan yan. Kaslasaan mo ang nakikita ni Amanda iti sangapula tawon. Nalaos ti iling mo kanikwana. Wan tanay ruamak met ngamin akanayon takad kadwa. Iso amay kawa, idisanan asumursurot kadata itigig.
Nagasat unay ti anak mi, gaputakas kada kayo tinapili na agagayam. No bilang takayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saan minalapdan? Suportaran mi kini Regina ti arapaap na ngagbali na singer. Ala, umunag tayo ni tabalay da Robert. Tapno makita yung matan ni Amanda. Leo, kanakan. Ano man ang ti customer iti restaurant mo? Wen nga rod, Uncle. Dandan ni awan pa yan ti pagtugawan dagiti daduma a customer. Gapo iti kaaduda. Talagang asinsado kan, kanakan. Asawa lang ang ti kurang. Tapno ang dapat ang naragsak ka. Ni Uncle Matt. Day taman ang ti bagana. Ulit-ulitak nga ibaga, Uncle. Awan pa'y planok ang mga asawa. Makauray day ta abanag. Hawan gayam. Planok timang lukat iti baro a branch ti restaurant. Kayat yo kadi ada kayo timang imaton? Ay, kaya't ko launay Tutal, awan mat unay aramidak. Kaya't agyaman iti panagtalak mo kanyak iti day tabanag. Mamatiak namin iti kabaalan nyo, Uncle. Kat sigurado, nga dun to ti agbalin a customer iti kabarbaro a branch ti restaurant. Apay nga tang nga awan ita ni Robert. Sigon iti babaunan da. Talon nga aldaw asana nagawawid. Makumikom nga tayo ti negosyo da. Adaytan ti seledda ka ni Amanda. Amanda iha, mabalin ka dito sobrag. Adadayani kan sandar ijay salas. Kailiw na kakadon ang makita. Amanda! Apay asaan na sumugbat. Ilukat ko ba tiri daw? Amanda! Amanda! Anya tiraramidam? Anya day tay gamo? Droga. Nagmayat ka yung tago sa riti droga, mama. Kaslada ka jay langit. Diyos ko, apay nagastoy ti araramidam, iha. Apay nasurusurom ti agaramat iti kasta. Oo, apay ngagsangit kayo ngay, mama. Sana pa'y matanatay. Ay, nagmayata talaga, tirik na. Nagmayata. Yan mo, dayta! Sana nasaya, dayta iti salunat mo! Tidak man pakibyangan iti kayat kong aramidan. Nakibiyang kayo launay. Ala, rumor kayo dito'y silad ko. Diyak kayat di may istorbaw! Panaw! Anya ti ko na Regina? Agus usar ni Amanda iti may parit nga agas? Wala, Arturo. Nakita ka mismo ti anak ta. Dandanisan mo na makasarita iti limpyo gapot na nakaaramat iti droga. Una yan tinagbambanagan ti gayami. Ay, mabalin ka di amapan kami laangan iti silad na, madam. Bagbagaan mi ti gayami. Barang dumngag ka da kami. Ang daming maggayam, Mama Regina. Papa Arturo. Kadwayo pa'y gayam dagiti kagayam ni Amanda. Ibagam tipod no, Robert. Sika ka di tinang isuro kini Amanda nga agaramat iti droga. Kan asino day takaduam a babae. Hello? Awan bibiyang yo, no asino man ti kadwa ka babae. Tapno ibagak kada kayo. Saan kun ngay ayatan ti anak yo? Kan may isa? Diyak ka mo, no kasanuan na sursuro ti anak yo ti nagdroga? Una yan di kasta nga aramid mo, Robert. Ipagarop mi no ay ayatam ti anak mi. Tagayam, hawan ser-serbim nga asawa na. Hoy, bakat Regina? Awan ti karbangam nga agso kanyak iti kasta. Saan na ngay ayatan ti anak mo? Isu adinak nga rod mapabasol no sinublyak ti sigud akayan ayat ko. Diyakon pagtatakkunan ti anak yo. Isu amabalin yun nga iyawid.
Anya. Kukwayon ti anak yo. Anya nga din ti plano yo, Madam Regina. Iawid yo ka din ni Amanda ijabalay yo. Itataddan sa bali ang babae ni Robert. Kasta nga rod balasang ko. Saan mo't amabalin nga ipilit mi nga agdanada. Gaputapod no mo ti imbagana. Asaan mo't at talaga nga ay ayatan ni Amanda. Nakakaasim at tigayim ko. Panagkunak, na-depress. Gaputa talaga mo't asaan na akayat ti makiasawa. Basol mi no apay akas diya tinagbanagan ti anak mi. No saan mi kumaapin ilit ang nakikalay sa ka ni Robert. Nalapit, saan kumamot ang nagbisyo. Katita, di mi amuno niya ti aramiden mi ka ni Arturo. Ikararag tayo laangan. Asapay kumatagbaliw ti gayim ko. Palagipan tayo akanayon. Asaan anasaya at ti droga. Kat no saan nalata nga isardeng ti bisyo na. Mabalin siguro nga iparehab. Ay na, nagdakil magkaya man to'y napilim a location apang ipatakdaram iti baro a restaurant mo, Leo. Wala na. Talaga dito tinapilik a location. Gaputan na pintas dito'y kanalawa. Talaga natawid mo tilaing day di amam iti negosyo. Sayang laang. Gaputa saan nan ama imatangan day to'y abaligim, Barok. Wen nga rod. Nga masiguradok. Naragsakin da papakin mama iti ayanda ita. Gaputa saan ko abinaybay ang tinegosyo nga impatawid da kanyak. Kan tinungpal ko dagiti amin asursuro da kanyak. Sipod kinaubing ko. Isungad ad dapay ang napasaya at ko tibiyag ko, nana. Adda tayon dito'y balay, iha. Ala, dumsaag tayon. Yagyo kanyak titolbak tilugan. Adda na patag apapanak. Sa dino ti papanam iha. No kayat mo, kuyugan da kalangan. Iti kasta, saan ka amarikatan nga agmaneho? Sanan, kabailak ti agawid asisyak. Basta iyang watyo kanyak titulbak tilugan. Yak kasapulan titulong yo. Sige nga, Rodiha. No day tati kunam. Ato'y titulbak. Awagan na kami lang kini mamam no kasapulang titulong mi. Anya ti kunam yani? Nagsinan da Amanda kan ti asawa na? Kasta nga rod, Leo. Kasla ka ano lang hindi nagkalaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinubyan nga min da Robert. Kanti sigod akaayan-ayat na. Nakita mi pa'y nga rod babae. Iso na lang ta. Nagdakkel ti nagbaliwan ti gayem mi. Sana nakas iti sigod. Anya ti kayat mo asawan? Asaanan akas iti sigod ni Amanda? Nasursuro nan ti agusar iti may parit nga agas. Kat dayta itati parikot da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisa, rumarak biit. Kadwak dayani kan Sander. Sa dino ti papanan nyo, Barok. Adda ka di manan maangay agig da ita. Awan nana. In kami lapasyaran ni Amanda. Ha? Ti kadikadwada ti dakdakamatong, Barok? Jay napintas a babae kan nalaingag kanta? Kasta nga rodana. Uray sa andak ton nga urayan, no bilang tamarabyanak nga agawid. At damat tulbak ko dito'y balay. O sige, mapana kon. O sige, Barok. Agan-anad ka iti panagmaneho. At iti merienda nga impaisaga na mi para kada kayo. Yani, ag merienda kayo laeng, di kayo babain. Agyaman kami, Sir Arturo. Aywan gayam. Ti may sakadwami ita. Iso ni Leo. Gayam mi matlaan ka ni Sander. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat kan ka, Barok. Kaya't na kano ang makita ni Amanda, sir. Iso a kinuyog mi nga umay dito balayo. Kastangag paiso, sir. Amok ti anak yun. Gaputa inawis ko idaan nagdig-idi iti kasangay ko. Kasta ka di. Maragsa ka na ka makaamukan ka, Leo. Iso na lang tawan ita dito'y ni Amanda. Kat saan mi nga amu no sa dino tinapanan na.
Ay na, naimbag mo ta nakaawit kan Amanda iha. Kasta unay ti darag mi ni papaam. Gaputa rabi iuna yan na. Kat itakala sumangpad. Imbag lang ang tada ti makamamukan ka. Kat ison tinangimaneho iti kotse. Apay adi ka matagtagari. Nakalablab baga dagiti matama. Nang may atirik na. Kasla agtatapaw iti angin. Apay nakasto, iti napasamakan kayo. Gapo, iti may parit nga agas. Arturo, apay akas jay matan ti anak ta. Saan matan na makasarita iti limpyo? Gapuday tayo ti panag-aramat na iti droga. Kasano nga ta nasursuro ti anak ta ti agdroga. Ni ka di Robert ti nangisuro ken kuana. Anya itan ti aramiden ta. Diyak kaya tamapukaw ni Amanda ti limbong ti panunot na. Anya day jay? Adda na nabtuog iti seled ni Amanda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapaulwan, nadadaal, nga arapaapa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas, anapauluan, nadadaal, nga arapaapa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Gapu siguro iti may parit nga agas, iso ang nagbalinakas jay ti anak ta. No kasanumat nga min na nasursuro ni Amanda ti agdroga. Ni nga ta Robert ti nangisuro ken kuana. Anya day jay? Adda na nabtug iti seled ni Amanda. Wingag paiso. Mabit lang, inakitaan ni Amanda. Arturo! Umay ka dito! Tulungan na kamangipan ka ni Amanda sa ospital! Arturo! Oh, Diyos ko, Amanda iha, anya ka din tinapasamakan ka! Rina, anya tinapasamak? Amanda! Apa yan ang nakadasay kahit sa swelo? Darasam, ipanta ni sa ospital! Nana, nakita iti kasinsin ko nga imay ditoy. Iso na lang ta saan ko ang nakasarita. Gaputa agap apuramo ta na pimanaw. Anya ka no ti gagaran ha. Kan apay nga imbati na ti kaanakak amaladaga kada kayo. Imay nagpakpakasi di kasinsin mo. Ano mabalin, ibati na pailaan ti maladaga ditoy. Awan ka nung ngamin paggatang da iti gatas. Kan babasit pa'y dagiti mo na nga anak da iti asawa na. Anya? Sino nga ron ti mangaywan iti maladaga? Ay katsyak napigsaak pa'y mo't. Iso nga awan parikot, nga uray no dito yan nga agnaed, da ito'y nakaayayo a maladaga. Oh, ada ita, kitaan barok, kumarkarayo kan ka ni baby. Kasla kayat na nga ubam. Ha? Uwan nga paiso. Umay ka pailaan, baby. Usak pailaan ti mangubaken ka. Iti kasta, saan amarigata ni Lola? Madam Regina, naamuak ka ni Yani, ngainyag yun ni Amanda dito ospital. Iso nga imay kami adagos. Anya ka diti ko na ti doktor. Stable ka din ti gayam mi? Apayin, madam. Agsangit kayo matan. Anya ka ditimbaga ti doktor kada kayo. Sigo ni ti doktor.
Adda ka no heart failure ni Amanda. Kansaan laday ta. Adda ka no sakit na iti kidney. Gapo iti nalao sa panag-aramat na iti maiparit nga agas. Kano bilang tabakaring. Posible amarikatan nga agsubli iti sigod. Gapo ta nakaaroon ti sakit na iti kidney. Anya, nga maagasan pa'y matigayam eh. Saan ka di, madam? Diyos ko, pangaasim tadi mo kumapay alalaan ni Amanda. Ikanyo kumapay ti oras na. Tapno matungpal na pa'y. Dagiti arapaap na. Nasayat mo ta nakariing kan, friend. Amom ka di binambantayan da ka dito'y ospital aging ga makariing ka? Kasta ka di. Agyaman akunay ka na kayo, Yani. Oh, di mo pa ilang pilitan ti agsao. Mabannog ka laang gayong. Kaya't kung tiyagawin, irwarda ko nito ospital. Saan pa'y ang mabalin? Urayan tayo lang ti ibaga ti doktor. Kumusta ka naman, da? Pasensya ka na. No itak lang ang nakaumay. Awan gayam, kadwak ni Nana Luisa. Amanda, balasang ko. Patibkaram ko matipakinakam mo. Kan agkararag ka iti Diyos. Tapno agimbag ka adagos. Kamaudyanan na. Nayawid mimitlangan ni Amanda dito'y balay. Isu na lang tamasapul at taamamonitor ti doktor ti kasasad na. Isu nga umay dito iti amamumi a doktor. Naimbaglangan ta dam amuyo a doktor, sir. Iti kasta, saanan amarigatan ni Amanda nga ipanyo akanayon iti ospital. Naimbaglangan ta da kayo agagayam ni Amanda, Leo Barok. Isu na lang tamas daawak. Ha? Anya ti pakasdaawan nyo, sir? Sigun iti istorya mi ti damo nga imay ka dito'y balay. Namamum lang ti anak mi, iti naawis ida anaggig iti kasangay mo. Day tatiag paiso, sir. Kat, ibagak day to'y kada kayo. Sipod nakitak ni Amanda, kan nangag ko ti boses na. Naidumduman tirik na kankwana. Jak amo no apay. Aging ga naamuak anak ikalay sa gaya man ti anak yon. Ngam saan lata na pukaw ti marikrik-nak para kankwana. Kat, ad-ad dapay itan, tanakitak manen. Ay, nusyak. Jaka mo ti marikrik-nak ita, Barok. Maragsakan na gaputasan nyo a binaybayan ni Amanda. At da kayo lata agagayim na. Isu na lang tamakun konsensya. Tano saan ko kuma pinilit ang nakikalay sa kini Robert. Saan kuma akastoy ti kasasaad na ita. Nangag ko itay ti saritaan nyo iti ama ni Amanda. Odno ka di ti imbagam, Leo. Nga ad-adapay akimaro ti marikrik nam kankwana. Itatamakit kita kan makadkadwa mo. Wanana, agayata kon kini Amanda. Awan mo't dakas na no agayat kan kankwana. Kinapudno na. Kayat ko launay ni Amanda para kan ka. Malaksid ana pintas. Nalaingag kanta. Kan madlaw ana simpal. Saan da ka di alapdan no bilang tagdato na kankwana? Nga oray no, kastam ti kasasaad na. Saan, Barok? Saan ka alapdan? Imbilang kan kaspudpud nung anak ko. Iso anoan niya ti makaparagsakan ka. Suportarat ka. Ipariknam ti panagayat mo ken ni Amanda. Amanda? Da kami pailang kini Nana Luisa ti kadwam ita, Rimwar nga minda mamakan papam. Tapno gatangan da dagiti agas sa kasapulam.
Saan la day ta? At apay ni baby akadwami. Nagpintas matan ni baby. Makaayayo. Kuma, naadda anak mat iti anak. Saan na bali ha? Mabalin mo mat nga ibilang anak ni baby. Iso nga gawaham tiyak pa imbag ha. Iti kasta, maubam mat ni baby. Leo, apay anakaan anos ka amang bambantay kanya. Idinto tanabiit tapay laang anagam mo. Gaputa. Taan niya. Gaputay ayatan ka, Amanda. Nga oray kastoy di kasasaad ko. Nga oray amom asaan ako nga agbayag. Amanda. Masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Tunggal tao, dumtang ti oras ti ipupusay na. Aklunak, Leo. Idida mo ang nakita ka. Idida kami tinagtukar iti kasangay mo. Addan na'y dumduma aliknak para kan ka. Iso na lang. Tanapilitan na anak ikalay sa akin ni Robert. Gapo iti pagayatan damamakan papa. Ngam saan ka nalipatan. Inton dumakal ni baby. Yam amo naktakan ko na ha. Kuma, masursuro ng tumatag kantakan ag gitara. Kat isunton ti mangituloy, itinadadaal nga arapaap ko, nga agbalin asingal. Friend, malagip mo ka di dayta kanta? One friend, dayta ti paboritok akanta, sipod iti. Malagip ko nga ron idi ang kakadwa tayo pa'y kadasander iti banda. Dayta ti kanayon mo atuktukaran. Kabayatan ti panagururay dagiti daduma kakadwa tayo para iti rehearsal. Ken nakunat pa'y aday ta akanta ti imuna na surusurom atukaran iti gitara. Gaputa idol mo ti singer na. Juan, ni Corita, paggugusto unay dagiti kantana. Gaputa nagmamayat dagiti mensahe na. Iso na lang. Kasaan kun amatumpal ti arapaap ko, nga agbalin akas kan ko na. Gaputa kastoy matan ti kasasaad ko. Adan sakit ko iti kidney. Gapu iti nalawas a bisyo. Saan ka mapukawan iti namnaman? Agimbag kapay, kumararag tayo laang iti Diyos. At damat labasol ko. No apay kastoy tinagbanaga. Mabalin ko lang damat ko maidi nga intuloy ti agkanta. Ti agbanda. Iso na lang. Tadyak na labanan ti depression anariknak iti day ti agundaway. Gura kan sakit tinakam tinagali iti kaungkak. Iso ana panunot ko ti agusar iti maiparit nga akas. Sinayang ko ti oras kan gundaway ngayon ti Diyos kanya. Kabayatan anapig sa apay. Saan ko ngayon kapil iti puso kan panunot ko ti mensahe na ita paboritok akantan. Iso nga itan. Kastoy tinapasama kanya. Amin tayo, kat adda pagbiddutan na, friend. Kan may saan pa'y anala daw ti amin para kan ka? Isong agawam ti agpaimbag. Itigas na, matungpal mo pa'y dagiti arapaap mo. Ma'am Regina, Sir Arturo, amuyo ka din ti damag maipapan itisigod nga asawa ni Amanda? Anya ka di ti damag may papan kini Robert. Sigun iti TV. Natiliw ka no. Duada iti kadundun na babae. Agar aramat da kan iti droga. Kan aglaklako da pa'y. Isumat lagayam anagado ti kwarta ni Robert. Aniya. Kunak tupay kat. Talaga nga damadi nga aramid ay siya Robert. Nalapit nga iso ti makagapo.
No apay ang nasursuro ni Amanda tinagaramat iti maiparit nga agas. Gaputada la tayo duldulin ni Robert at droga ije balayda. Amanda, iha, agring kan. Masapol ang mangan kan. Iti kasta, makatumad ka kadag iti agas mo. Amanda, ay, Diyos ko! Saan samutin nga umang-angas ti anak ko? Amanda, iha! Pangasim! Agring ka! Arturo! Yani! Sander! Umay kayo kumaditoy! Saanin nga umang-angas ni Amanda! Amanda, gayam ko. Apay pinanawan na kami matan. Saan ka di nga agsubli ka pa iti grupo tayo? Tapno agkakadwa tayo manan ka na Sander. Ngam kasano pa yung mapasamag na ita-ita, tapinanawan na kami. Amanda, iha. Pakawanin na kumakadagiti nagkurkurangakan ka. Pakawanin na kung saan ka sinuportaran ni di arapa mo. Pakawanan na kumamay, Amanda. Dakkel ti basol ko ken ka. Gaputa pinilit ka anak ikalay sa iti lalaki. Asaan mo mat ngayayatan? Ipatpatig na kaunay kini mamama, iha. Uray aglabas pa iti manawan. Santo Apolos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, Amanda. Sayang. Gaputa santa man lana ikan iti gundaway. Tapno may parig nata ti ayat tay ti tunggal maysa. Ngam ikarik. Tungpalat ti imbilin mo kanyak. Ngayam amukan to kini baby. Kabayatan ti panagdakkel na. Ipangagkunto dagiti kantam ken kuana. Iti kasta. Makasurusuro mat nga agkanta akas ken ka. Amanda, saan da kanto malipatan gayam? Kamayon da kanto lata malaglagip kaniyani. Kan ituloy milatta ti grupo tayo, anarugyan tayo. Iti kasta, at dalata pakalaglagipan mi kan ka. Itatanalpasan ti tabon na di Amanda. Agawid kami matan, madam. Or-orayan na ko ni Sander ijalugan. Umay na kayong tumanan pa Sharon, no saan kami abisi. Agyaman ak unay, iti ado atulong nyo kada kami. Yani, nang runa unay iti anak mi. Nagsayaat kayo unay agagayam ti anak ko. Saan lang amin agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. No di kat kabsat. Saan ang nagbalin alapod ti estado ti biyag ti tunggal maysa kada kami. Aywan gayam, sakbay nga agawid kami. Adala ko makayat ko nga iyawat kada kayo, madam. Anya dayta? Adto'y madam. Dayto'y ti USB ni Amanda. Adda amin di tanagiti kanta nga insurat na idi si bibiyag pay. Anya? Agsursurat iti kanta ni Amanda? Agam kasano ana i-record dagiti ko na makanta na. Ada ngamin basit a recording studio mi, ma'am. Tunggal ada may surat na kanta, dyan mi nga i-record. Kinapudno na. Plano na nga i-release dagiti in surat na kanta. Tapno laang matungpal dagiti arapaap na. Isu na lang, tayo di mapan kami kumaidya Manila. Tapno ipasa na itigayim mi nga agtrab-trabaho iti sikat a recording studio. Isumatan ti panagkalaysada ni Robert. Impadulin na kanyak dahi ta USB, sakbay anatay. Kat imbilin na nga iyawat ko kano kada kayo. Itikas ta, malaglagip tayo lata, nga uray awanan dito'y lubong.
Leo, saan ka di nga itati death anniversary day di Amanda? Wenana, kinapudno na. Imawag ka niya kita ni Madam Regina. Mapantayo ka no itinakaitan naman ni Amanda. Tayintay sumarongkar. Ay, lukas ta nga rod, ayabamon ti ka anakam. Iti kasta, agsukatan sakbay a pumanaw tayo. Adda ngamin iti silid na nga aggit-gitara. Wenana. Eli, anak! Agpalaskan! At napapanan tayo kadalolam! Ay na, nagalisto gaya mo ti panaglapas ti Aldaw. Pito gaya mo atawon apimusay day di Amanda. Un nga rod, Nana Luisa. Malagip ko lakot nga rod, idag kakadwa kami bay. Talaga nakaragragsak tayo iti grupong. Daddy, iso ka ditis istoryaam kanyak? Jay napintas a babae ang naka-display tila dawan na iji balay? Iso ka din ni Mami Amanda? Ay na, Mami ti awag mo ka ni Amanda, Ellie. Wan madam. Kanayon na ngamin na makitkita tila dawan day di Amanda. Ang naka-display iji salas ti balay mi. Wan Regina, kataging gadi makal. Mami ko na nalatan, tugal makitkita na tila dawan day di Amanda. Amanda, sapay la kumata naragsak ka iti sadino man ngayan mo ita. Gaputan na tong paltibilin mo. Amum ka di? Anas sa mga kanta ka naggitara ni Ellie? Isu ano aniyaman ti arapaap mo, Eli apo? Aramidam. At da kami lang kini Lolam Regina amang suportakan ka. Ibilang dakan kas pudpudno nga apo komi. Thank you, Lolo Arturo. Kat inton dumakalak. Kaya't kumati agbalin a singer. Akas ka ni Mami Amanda. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas, anapauluan, nadadaal, nga arapaa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.